Ibá RNC News. Aijja 24 tarík Februari 2015, mongolbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Aikkafor IDP kemor cekayot tamam duniya cekkat. Busidongor Tombazarot hora marer maiyafuaindóre. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Aikkafor mazé Ruáingga rifujir kem hoyekkán zagar mazé asé. Mesalor torore Aikkafor Guaillar Dhilot asé, Dhebaingot asé, Saikkifara asé, Cícafara asé, Barizafara asé, Boduar Dhil asé. Aró bicí bicí zaga ókkolor mazé endilla asé, iín óilde boro boro kem ókkolor nam dóra giyé dé. Ab kem híinor mazé becar hom, baár mulukor modot ar Borma hókumotor torfóttu kessú na kessú far. Kintu Aikkafor fosíme ar uttoror kuna loiyóre Ponlibrong hoiyóre ekkán zaga asé, híyanor mazé 125cán gór asé, manúic óilde beggún Santolir Aikkafor. E manúiccún 2012 óite loi aijja foijjonto honó kisímma modot nofadde yíanor cekayot, no baár mulukottú far, no Borma hókumotor torfóttu. Wojá óilde Rakhain Peinir Rakhain Asóra zibá niki asé Bormar Mok hókumot, íbaye hoódde, e Santolir manúic ziín niki asé iíne añárar becá-becí tháiransa Mok ókkolóre haitté, étolla bóli itaráre honó kisímma modot diya nozaibóu. Eén hoiyóre Borma hókumotor torfóttu honó kisímma modot nofar. Ar baár mulukor honó zodi ki modot goríya gurúf wagera zaileyó, Ponlibrong hoódde hé dur foóñsibar age age mazé ziín niki rifuzi kem ókkol lot fá hítararé di féle, oddúr foijjonto ar foóñsi nofaré. Ziyánor zoriya manúiccún foittó hálotor mazé mahárum zagói. Ab Santoli manúic ín ziyóttomma Santoli accíl yíottu cóoror mazé din dheilí hísafe ham goríyore háito de hodún manúic. Ab añárar RNCr niusor reportare hotán batadde, tamam duniyar Ruáingga musúlman báiyain ze honíkiya zeçé táiba táko, e manúiccúnore kessú modot goríbolla bóli tuáñra héyal goró. Iínor fuzi aindi magi kúzi zaá fa, híin loiyóre há, nofailé uáicca táke, endilla zindigi gorédde hodún Ruáingga musúlman ól, ziínore modot gorónor kabel. Goto hailla 23 tarík Februari 2015t Borma hókumotor uggúa cúting sáiker afúe Busidongor uttore Tombazaror mazé foóñssi goi. Manúic ókkolóre dóri dóri cúting sáik goríbolla fotó wagera marer, ar ze góror mazé honó morotfuain zodi loon nofade óile, hé góror maiyafuain ókkolóre bala zuri dóri dóri hátor mazé hora mariyóre, gáñthi loizaiyóre buá garaiyóre. Ab héndilla duwá maiyafuaré biná sóor loti loizai, háñzinna foijjonto dinnúa thíyar roidor mazé hora mari buá garaiyé. Akerkar farar murubbi ókkol zaiyóre zimma loi thiañ gunári diyóre e maiyafua dunúare súrai ainné. Uggúar nam óilde ki Jonnatara Begom, ar uggúar nam Hálima. Endilla goríyore Borma hókumote morotfuain loon nofailé maiyafuain ókkol dóri dóri beijjuti goríyore thiañ foicá ókkol gunári loi loi zulúm gorér.